Duşman ücümleri altında bir qaç Ukraina regionı qaldı. İşğalciler Lvivde yerleşken gumanitar mağazlarğa ücüm kerçekleştirdi. Kütleviy yanğın on biñ kvadrat metrlik yerde meydanğa keldi. Onı bir qaç saat söndürmege tırıştılar. Ne yazıq ki, bir insan elâk oldı, o mağaz çalışanı edi. Viraneler altından daa bir qadın ve 26 yaşındaki erkekni sağ çıqarıp oldılar. Vsi, zviçayno, ye zbentejeni, tomu şço zbıtki vımірюються ne v мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору, ну, руйнації і матеріальних цінностей. Kün devamında eki kere işğalciler Hersonğa ücüm etti. Öyle vaqtı şeerniñ Korabel rayonına yapılğan top mermi ücüm neticesinde eki insan yaralandı. Saba ise rus bombardımanı psihiatrik hastahanege ve trolleybusqa yapıldı. Bir yolcu ve polis hadimi o yerde elâk oldılar. Возле меня тут уж лупануло, и еще два, ну штуки, наверное, 4 точно. У меня был один раненый, и с той стороны там один раненый, еще один, да. Он там и шел, не знаю, или шел с той стороны. Ну, скорая всех увезла. İdare etilgen ava bombasınen ruslar cebe yanında yerleşken Kupânsk şeeriniñ altı sakinini öldürdi. Qurtarıcılar daimiy ateş altında çalıştılar. Daa eki kişi sıñır istiqametinde yerleşken Sumı vilâyeti Seredına-Buda köyünde yaralandı. Bunen beraber işğalciler S 300 raketleri ve Smerç silâhınen Slavânskqa dört kere saldırdı. Çoq şükür, anda ğayıplar yoqtır. Duşman ücümleri altında bir qaç Ukraina regionı qaldı. İşğalciler Lvivde yerleşken gumanitar mağazlarğa ücüm kerçekleştirdi. Kütleviy yanğın on biñ kvadrat metrlik yerde meydanğa keldi. Onı bir qaç saat söndürmege tırıştılar. Ne yazıq ki, bir insan elâk oldı, o mağaz çalışanı edi. Viraneler altından daa bir qadın ve 26 yaşındaki erkekni sağ çıqarıp oldılar. Vsi, zviçayno, ye zbentejeni, tomu şço zbıtki vımірюються ne v мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору, ну, руйнації і матеріальних цінностей. Kün devamında eki kere işğalciler Hersonğa ücüm etti. Öyle vaqtı şeerniñ Korabel rayonına yapılğan top mermi ücüm neticesinde eki insan yaralandı. Saba ise rus bombardımanı psihiatrik hastahanege ve trolleybusqa yapıldı. Bir yolcu ve polis hadimi o yerde elâk oldılar. Возле меня тут уж лупануло, и еще два, ну штуки, наверное, 4 точно. У меня был один раненый, и с той стороны там один раненый, еще один, да. Он там и шел, не знаю, или шел с той стороны. Ну, скорая всех увезла. İdare etilgen ava bombasınen ruslar cebe yanında yerleşken Kupânsk şeeriniñ altı sakinini öldürdi. Qurtarıcılar daimiy ateş altında çalıştılar. Daa eki kişi sıñır istiqametinde yerleşken Sumı vilâyeti Seredına-Buda köyünde yaralandı. Bunen beraber işğalciler S 300 raketleri ve Smerç silâhınen Slavânskqa dört kere saldırdı. Çoq şükür, anda ğayıplar yoqtır. Ну, это, как, это кошмар. Я никогда не думала, что вот такие, что 90-е вернутся, да? Это прям рейдерский захват. У меня украли мечту, у меня украли деньги. У меня сейчас вымогают, чтобы я продала за 3 копейки то, за что с меня содрали огромные деньги. FSB hadimleri Ukrainağa qarşı cenkleşkenler ve ihanetçilerniñ aileleri aynı bu şekilde şaşmalay. Olarnı çoqtan elde etken Qırımnıñ cenübiy taraflarındaki parkovıy apartamentlerinden quvalar. Bularnıñ episi Yaltanıñ işğalci akimiyetiniñ talabı sebebinden yapıla. Olar birden parkovıy pansionatı qanunsızca qurulğanını ve dağıtılması kerek olğanı ile bağlı qarar qabul etti. Bu kompleksniñ yanında yerleşken diger topraqlarnı satın alğan Gazprom cenk şaraitlerine baqmadan bu topraqlar üzerinde şahsiy bina qurmağa niyetlendi. Parkovıy sakinleriniñ suvunı ve elektrikasını endiden kestiler. Yerli sakinler eşyalarnı bile toplamağa izin bermeyip evden quvulğanlarına açuvlana. У меня трое детей, планы были грандиозные. Никогда я не думала, что такое возможно, чтобы просто взять и снести одним решением снос просто вот сейчас. Там люди плачут, я вот сейчас приехала, там пенсионеры просто рыдают, плачут. Там есть собственники много с регионов. То есть они даже не успеют подъехать. Bu kibi sözde saipler asılında Qırımğa işğalden soñra qanunsızca kelip çıqqan kolonizatorlardır. Bunen beraber dairelerniñ yıqımı içün olar öz ceplerinden para tölemek mecburiyetinde. Bir vaqıtları olarğa bu evlerde yaşamağa izin bergen işğalci Yalta memuriyetini şimdi bu vaziyet meraqlandırmay. Yarımadanıñ işğalci yolbaşçılarından biri Konstantinov bu ailelerniñ sürgün etilmesini destekley. Konstantinovge ait olğan Parkovıy evleriniñ qurucısı Konsol ve Grantor tezden bu evlerniñ yıqılması içün arizanı yazğan tarafqa keçip, yerli kolonizatorlarnı açuvlandırdı. Это какой-то саботаж. Саботаж доверия людей Крыма к власти. Так как у нас в настоящий момент тот же Владимир Владимирович Путин говорит о каком-то необходимости объединения. Parkovıy pansionatı Qırımnıñ dülber manzaralı cenübiy tarafında yerleşti. Onıñ meydanı tahminen 50 biñ kvadrat metrni teşkil ete. Evlerniñ bir qısmını da 2021-22 seneleri yıqtılar. Tasdıqlanmağan malümatlarğa köre, Yosif Kobzonnıñ ailesine ait olğan eki qatlı evni bile yernen bir ettiler. Mında daire alğan rus arbiy quvetleriniñ aileleri, kollaborant ve ihanetçiler eñ sevgeni işini yapmağa, yani şorbacısına yalvarmağa başladı. Среди собственников недвижимости много выходцев из других регионов России, которые мечтали иметь недвижимость у моря в российском Крыму и не могут поверить, что их законно приобретенная собственность может быть снесена в угоду непомерным аппетитам «Газпрома». Kompleksniñ bazı tesirli sakinleri işğalci qadı Vadim Datsük adına şikâyetler yazmağa başladı. Bu sözde qadı Ukraina sanktsiyaları altında bulunmaqta. Digerleri açlıq ilân ete ve Gazpromnen küreşmege vade ete. Evlerini özleri qorçalaycaqlarını aytalar. 300-den ziyade daire sakinleri cemidanlarını toplap, böyle Qırım aqqında hayal etmegenlerine ağlana.